posachedwa pa tikupasirani zina mwa nkhani zimene zachitika lero pa 22 August 2024. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano anthu 26 afa galimoto imene anakwera itayaka moto m'boma la Kasungu lachinayi. Ngozi iyi inakhudza minibus yomwe inanyamula anthu komanso galimoto lonyamula mafuta a galimoto. Nelson Gonjani walemba ripoti limene akuwerenga ndi Jona Pankuku. Anthu omwe anaona ngozi kuchitika anali kakasi kusowa zochita. Apa nkuti moto ulilawilawi pa minibus yomwe inanyamula anthu okwana 25. Posakhalitsa galimotoli linali litatheratu. Miyoyo ya anthu ochuluka yapita. Mneneri wa polisi mbomali a Joseph Kachiko akuti minibus iyi yomwe nambala yake ndi MZ 11670 inakolana ndi galimoto ina yonyamula mafuta. Basi imene hii imachokera mtunda wa Jenda kulowera mtunda wa Sante, ndipo atafika mudzi umenewu panali ma truck awiri amene amachokera mtunda wa Sante kulowera ku Chinkhoma, ndipo atafika pamenepa panali munthu wina amene amalowa mu msewu ndi njinga yakapalasa itadutsa truck yoyamba anaoloka pamene sanadziwe kuno amaoloka nseuja, ndipo samadziwa kuti mtunda ochokera ku Chinkhoma kukubwera so minibus, ndipo minibus imene iyi inamugunda ndi kutisiya pomwepo iyeyo. Kenako driver uja anakanika kuongolera galimoto yake ndi kugundana ndi truck yachiwiri imene imabwera so ochokera mtunda omwe wa Sante. Bwana mkubwa wa boma la Kasungu a James Kanyangalazi wati pakadali pano achipatala akwanitsa kuzindikira anthu 5 omwe amwalira pa ngozi. Zinavuta songekala ndana libasi ndanga tekuzipulumutsa anthu onse anali mu basi imene ma 25 akulu 23 ndi ana awiri afera pompo, ndipo ena achirado tisingateso kudziwa kuti ndani owerengeka okha ndamene kudzera mwina mu chiwalo kapena zovala achibale akutithandiza kuwadziwa kuti awandi ndani. Pakadali pano nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati President Lazarus Chakwera wakhudzika ndi imfazi ndipo walamula kuti mabanja onse oferedwa athandizike. Ngati boma ndife okhumudwa komanso a President akupereka uthenga wawo wa chipepeso kwa mabanja osewa komanso iwo kulira nawo limodzi. Adatilangiza atiuza kuti mabanja awa apatsidwe thandizo. Mawu ake mneneri ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma achipiriro Khamula wati akulumikizana ndi makhonsolo komwe matupiwa akuyenera kupitako. Ngozi yadza anthu ena 5 atafa pa ngozi ina yapansewu m'boma la Tcholo lolemba sabata ino. Mwezi wathawu anthu ena okwana 6 adamwaliranso pa ngozi ya galimoto m'boma la Dedza. Tili pankhani ngati yomweyi anthu 4 amwalira pa ngozi ya minibus imene yachitika lachinayi mu mzinda wa Zomba. Ofalitsa nkhani za polisi ya Zomba a Patricia Cipriano watsimikiza za nkhaniyi. Mtolankhani wathu Jason Malowa anafika pa malo a ngoziyo ndipo ati minibus iyo imachokera ku Zomba kupita ku Limbe. Anthu amene anaona izi zikuchitika atinso anamva phokoso la kuphulika kwa chinthu kenako pamene anaona minibus iyi ikugubuduzika. Pakadali pano malipota kuti anthu ena oposa 10 avulala pa ngoziyo. Anthuwa athamangira nawo ku chipatala chachikulu cha Zomba kumene akulandira thandizo. Dziko ndandanda wa mayiko amene chilengedwe. Ripoti la sukulu ya ukachenjede ya Yale ya mdziko la United States laika dziko la Malawi pa namba 9 pa mayiko amene sakuchita bwino muno mu Africa, pomwe pa dziko lonse lapansi dziko la Malawi lili pa namba 158. Ripoti ili launikira mmene mayiko 180 akuchitira pa zakusintha kwa nyengo, katayidwe ka zinyalala, kuonongeka kwa mpweya ndi kasamalidwe ka nsomba mwa zina. Patience Runda ali ndi nkhani yonse. Ripoti ili latulutsidwa ndi nthambi yoona za malamulo azachilengedwe ku sukulu ya ukachenjede ya Yale, ndipo yati zomwe ripoti ili lapeza zingathandize mayiko kuyika malamulo atsopano oteteza chilengedwe. Ripoti ili lalimbikitsa mayiko kuti aziphunzira kwa mayiko ena amene akuchita bwino posamala
chilengedwe chawo. Ponjezerapo ripoti ili lapempha mayiko kuti azikhala ndi chidwi chochita kafukufuku mmene chilengedwe chilili kuti zizigwirizana ndi mayiko ena. Kumbali yake mlembi wamkulu kuntuna za chilengedwe a Yusufu Mkungula anati sakugwirizana kwenikweni ndi ripoti ili popeza dziko lino likuyesesa maka pakulimbana ndi kusintha kwa nyengo. Amkungula anati anthu ambiri mdziko muno nawo sayika chidwi kwenikweni pa nkhani zosamalira chilengedwe. Poyankhulapo pa ripoti ili mkulu wa bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy SEPA a Herbert Mwalukomo anagwirizana ndi zomwe ripoti lilapeza ponena kuti pali chidwi chochepa pa nkhani zokhuza kasamalidwe ka chilengedwe mdziko muno ndipo izi zimayambira kwa adindo. Amwalukomo anonjezera kuti ndi udindo wa mdzika iliyonse ya mdziko muno kuti itengepo mbali poteteza chilengedwe monga pakatayidwe kazinyalala komanso kagwiritsidwe ntchito ka njira zophikira zosawononga chilengedwe. Nkhani kaya ndi zazinyalala zinde kuti tizayesesa kuti aliyese akupanga zinthu za ukhondo pakomo komanso ngati boma tikupangapo chani tikukonza kupanga njira zonena kuti nkhani yoti tithandize nthambi zosiyana-siyana za boma zimene zimalimbana ndi nkhani za kapena zimene zili ndi udindo woteteza chilengedwe tizipatse kuthekera koyenerera kuphatikizapo nkhani ya makobiri kaya anthu olembedwa ntchito akhale okwanira kuti ngati pali madera amene kuli zovuta kwambiri kumeneko anthu achita akagwire ntchito kuti titeteze chilengedwe chimene chatitsalirachi. Pamene izi zikuchitika, dziko la Malawi likadali kukumana ndi vuto loletsa kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala. Dziko la Eritrea ndi lomwe lili chitseka khomo pa mayiko amene sakuchita bwino pakasamalidwe ka chilengedwe mu Africa, ndipo dziko la Vietnam ndi lomwe lili chitseka khomo pa mayiko onse apa dziko lapansi. Kawirikawiri Amalawi amayang'ana kuboma pamene agwa mavuto osiyanasiyana kwa midzi ya Mauluka komanso Msundu mboma la Nkhatabe. Anthu ayamba kugwiritsa ntchito njira zopezeka kumudzi poteteza chilengedwe. Tindi zambiri pa nkhani mu ripoti ili la Feston Malekezo. Madera ambiri mdziko la Malawi anazungulidwa ndi zachilengedwe kuphatikizirapo nkhalango. Komatu nkhalangozi zikumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuotcha makala, kucheka madabwa komanso nkhuni zimene anthu amaphira tsiku ndi tsiku. Komabe kwa mayi ngati Rose Makamu wa mboma la Nkhatabe aona kuti kuteteza chilengedwe nkwabwino. Mayiyo ndi anthu ena ayamba kugwiritsa ntchito mbawula zamakono zomwe zikuteteza iwo ku moyo wawo komanso chilengedwe. Tikapita ku nkhuni timakatenga kantolo kochepa koma timaphikira ndithu masiku ambiri chifukwa chonena kuti sitimayika nkhuni zambiri komanso timaphika mwachangu. Izizi ndizopindulitsa panopa chilengedwe chikutetezedwa chifukwa cha chani, chifukwa cha mmene ngati anatipangira zimbawulazi. Ndikale lonse anthu m'midzi yosiyanasiyana mdziko la Malawi amagwiritsa ntchito moto wapamafuwa umene umatenga nkhuni zambiri. Pa tsiku ili mayiyu tinamupeza kuphika ndiwo ndipo anati ndi mbawulayi imene amayitchula kuti changu sachedwa kuphika komanso imagwiritsa ntchito nkhuni zochepa. Chimati chikagwira moto chimbawu chijenicho chisitozicho zimakhala zonena kuti zinthu zija kaya nkhuni zija zachepa kwambiri koma chifukwa chotentha kwa chimbawula chija zinthu zija zimakhala kuti chakudya chija chimatani chimapsabe chifukwa cha kutentha kwa chimbawula chija. Timati tikayika zinthu mwa 3 minutes zimakhala zoti zapsa komanso nkhuni sitimayika zambiri tikhozoyika mwina nkhuni muzitatu kaya 4 koma zimakhala kuti chakudya chija sichimachedwa kupsa. Mayi Makamu amakhala pafupi ndi phiri la Mauluka komwe kumeneko anthu ozungulira anapanga komiti yosamalira nkhalangoyi. Lawrence Mwale ndi wapampando wa gululi limene lili mdera la mfumu yakulu Malenga Nzoma. Iwo anati komiti imadalira kwambiri malamulo amene anakhazikitsidwa m'mudzimu poyiteteza. Ifeyo a komiti timapeza phindu makamaka limene timapeza ndoti tikapeza mwina ngati anthu akulakwisa muujena akudola mitengo kapena mwina kuti akulakwisa chilengedwe tikapasa mafaini timapasa malamulo kuti apereke kangachepe kamene kakalowa kuthumba kamakhala kuti kakuthandiza mu community ndiponso kakutithandiza ifeyo. Amaulana Muhone omwe nda zaka 48 amboma la Nkhatabe akhala kocha makala kwa zaka pafupifupi 19 tsopano. Koma iwo ati
ndokonzeka kusiya izi pokhapokha ngati angapatsidwe china chochita. Pokambapo pa izi, mkulu wa Ripple Africa a Force Ngwira, omwe bungwe lawo likugwiranso ntchito zosiyanasiyana zoteteza chilengedwe mbomali, anati pa nkhani ngati kupereka zochita kwa anthu, boma likuyenera kugwapo ndithu. Amalawi tisayang'ane kuti kodi ndi chani chimene titagwiritsa ntchito tipeze ndalama, tiyang'ane Amalawi amawa, chifukwa choti ngakhale palibe china mwina choti titagwiritsa ntchito malo moti tizigulitsa makala mitengo ikuthadi. Sopano choyamba tiyang'ane njira zoti ndi njira zanji zimene tingapange kuti anthu tisagwetse makala, tisawononge mitengo. Koma ngati organization timapanganso za ma fruit trees, mitengo ya zipaso, so tikumalimbikitsa anthu kuti adzale mitengo ya zipaso, agulitse zipasozo malo moti azigwetsa makala. Poyankhulapo mkulu woona za nkhalango mboma la Nkhatabe a Magdosta Nsomba anavomereza Ngozi zachuluka kwambiri. Anthu ena atu nkumati mwina kapena zikufunika mapemphero a dziko. The government should conduct the national prayer for this pandemic.